eh, esto es una cosa que aunque les parezca increíble es cierta, ¿no? Bueno, Mélenchon, el de la extrema izquierda, bueno, nació en Marruecos y este hombre ni siquiera habla bien el francés. Siempre dice lo mismo, no busca vocabulario nuevo y realmente es una persona realmente que le da la mano a Hugo Chávez, o sea, pobre Francia, ¿no? Y pobre Francia también porque Orán se la dio a Maduro. Y realmente es señores que no saben hablar francés. O sea, ya di que Mélenchon, que c'est le genre de la, que comanda la plus à gauche française, lui toujours parle la même chose. C'est pas capable de chercher des mots nouvelles pour parler français. Je parlais avec les Français, mais dit en français que Mélenchon ne connaît pas beaucoup le français parce qu'il ne cherche pas de nouvelles mots pour parler français. Ils sont pas capables. Il naît à Maroc. Lui, c'est le gens que dit qu'il bien a Hugo Chávez et après Hollande donne la mano a Maduro. Ça, c'est les gens que cherchent le pouvoir en France. C'est pour ça que la France aime bien la grande étoile, la politicienne, Marine Le Pen. Elle parle tout à fait bien le français, elle aime bien tout à fait la France, elle aime bien la sécurité pour monter l'économie et pour monter le bon futur pour tout le monde en France. Je dis Carlos Alberto Gustazo, si vous voulez chercher une persona que sale a tirar su nombre, Carlos Alberto Gustazo, para atacar el intento contra la lucha que porta Andrea Le Pen durante un golpe de terrorismo que destruirá por la paz del Medio Oriente, que se quiera.